Arkadaşlar Nisan tütetek gibi prenses gibi oldu. Yaşasın. Nisan çok güzel oldu. Arkadaşlar bu tütetek Nisan'ın pasta parçalaması için yapıldı. 1 yaş için çekim yaptıracağız Nisan'a. O pasta parçalama çekiminde Nisan bu tüteteği giyecek. Bugün geldi bu. Nisan'cığım hayır çekme. Nisan'ın üstüne görmek istedim ama o kadar tatlı oldu ki çıkarmak istemedim. Baksanıza çok tatlı oldu yani. Nisan evi mi süpüreceksin? Süpürelim mi Nisan? Gel. Nisan'cığım prenses elbisesi de giysen bu evi temizleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Temizleyelim mi Nisan? Nisan kül kedisi oldu bence. Aynen Nisan bence şu an kül kedisi oldu. Bence bunu çıkartayım, senin boyuna bu daha iyi yani. Korktu. Bak. Nisan korktu. Nasıl bakıyor? Gel. Temizleyelim mi Nisan? Elle sopayı alacak. Aynen. Tamam o zaman onu buraya takıyoruz. Tamam. Hadi gel bak buralara hep bir şeyler dökmüşsün. Gel süpürelim buraları tamam mı? Süpürelim mi Nisan? Hep dökmüşsün Nisan. Hep dökmüşsün anneciğim. Temizleyelim mi buraları? Bak buralara hep bir şeyler dökülmüş. Sen bir şeyler yerken yine dökmüşsün Nisan'cığım. Hadi gel çalıştıralım. Gel. Sen de bana yardım etmek ister misin? Evet, Nisan alkış yapmayı öğrenmiş. Lay. Yaklaşsın mı? Kül kedisi seni. Sen büyüyünce anneye yardım edecek misin Nisan? Çalıştıralım mı bunu? Çalıştıralım mı? Al. Bak böyle yapacağız. Böyle. Sen de yapacak mısın böyle? Bak buradakileri alalım tamam mı? Evimiz tertemiz olsun Nisan'cığım. Böyle alalım bunu. Tamam mı? Nisan şu an usul geliyor. Şu an Nisan süpürgenin borusunu aldı. Bu arada Nisan bu tarz makinelerden çok korkuyor. İşte elektrikli süpürge, saç kurutma makinesi, blender, robot gibi. Çok korkuyor. Ama şu an yani yaklaşmış olması bile Nisan için büyük bir şey. Nisan şu an boruyu oynuyor bir o tarafa bir bu tarafa. Nisan'cığım alalım mı? Çalıştıralım mı makineyi artık? Ay korktu kızım. Tamam korkma. Ben yaptım anne. Tamam ben yaptım. Tamam. Zıpladım babacım ya. Aynen. Bak böyle yapacağız Nisan. Böyle. Oy. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız tüm pislikler gidecek. Yapalım mı? Gel sen de yap. Bak al bakalım. Evet aynen öyle. Hadi yap bakalım. Yapmak ister misin anneciğim? Ama anneciğim hep döküyorsun. Birazcık da temizlikte yardım et. Ne olacak? Olmaz mı? Bence olur Nisan. Olur. Hadi temizle bakalım evi. Efendim. Prenses sen kül kedisi mi oldun ya? Kül kedisi Nisan. Oy. Hoş geldin. Ne oldu Nisan? Nisan. Nisan geliyor. Senin üstündekileri de çektirelim. Gel. Tamam çalıştırmayacağım gel. Sen basmak ister misin?
Acaba Nisan buraya bastığında çalışsa ne olacak? Nasıl tepki verecek? Kaçar hemen. Korkuyor. Gel. Korktu benim. Gel. Gel. Oy. Korktun mu sen anne? Tamam, o zaman bırakalım süpürgeyi, tamam mı? Korktun. O zaman sana oyuncak süpürge alırız anneciğim. Gerçeğinden korktun çünkü. O zaman buraları temizlemek yine bana kaldı Nisan. Tamam. Hadi gel. Hadi gidelim o zaman. Tamam mı? Hadi tamam, bırakıyorum. Nisan şu an korktu. Kucağından inmek istemiyor. Sen bakmak ister misin Nisan? Bak. Bak, bu dönüyor Nisan, gördün mü? Bu dönüyor böyle. Sen de yapabilir misin acaba? Hop, döndü. Hop. Bak, böyle yapacağız. Nisan bak, buna basınca kablo içine giriyor. Aynen. Hop. Aa, Gördün mü kabloyu? çekelim. Bak şimdi bak Nisan. Bir daha çekelim. Nisan şu an korktu. Ah, sen oyna. Tamam, o zaman bay bay yap, tamam mı? Bay bay yap hadi. Hadi görüşürüz de. Tamam mı? Oynayacak mısın? He. Hadi kalk. Kalk. Hoppala. Nisan'cığım, tüt eteğin çok güzel ya. Hemen pasta patlatmamızı yapalım bu tüt etekte, tamam mı? Nisan her tarafına pasta yapacak. Bakalım nasıl anlar yaşayacağız, çok merak ediyorum. Gerçekten çok tatlı olacak yani. Şu an tabii tulumun üstüne giyince birazcık tam kül kedisi moduna döndü. Ay, saçım yoldu. Nisan'a bir anda cesaret geldi. Aynen. Bir çalışırsa babacığım görürüm ben seni. Aynen. O zaman görür. Nasıl merakla bakıyor ya. Aynen. Şu an tutup çekmeye çalışıyor. Basmıyor. Nisan çok komiksin ya. Çok komiksin sen. Nisan eteğinden bir şey göremiyoruz ama. Nisan şu an arkasını döndü. Ha, döndü bak. Böyle yapacağım bak babacığım. Ama çok sert. Evet, basamıyor. Sadece tutup çekmeye çalışıyor. Nisan basarken tutarken bassana, ne tepki verecek? Korkar ama ya. Babacığım buraya böyle vur bakalım. Kendi vursa da çalışır aslında da. Vurmuyor. Sağlam vurmuyor. Çekiyor sadece. Böyle yap Nisan. Pap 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 pap. Pap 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 yap. Pap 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 pap. Hemen öğreniyor ya. Hemen kaptın babacığım. Aynen. Pap, pap, pap. Kalkıyor. Birazdan basacaksın Nisan. Bana da öyle geliyor yani. Pap pap pap. Nisan. Pap pap pap. Pap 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 pap. Yapalım mı? Basayım mı? Bence birazdan basacak şu an çünkü eli üstünde. Nisan strese girdik. Bas artık. Aynen ya. Hoşuna gitti.
Ay. Hadi Nisan bu kadar yeter artık. Bence bayağı korkunu yendin ama. Aynen bence korkusunu yendi. Alıştırmalara devam ederiz. Aynen. O zaman başka bir sefer birlikte temizlik yapalım, tamam mı? Birazcık daha büyü Nisan'cığım. Nisan. Hadi bay bay yap o zaman. Arkadaşlar Nisan şu an birazcık korktu. Ama eminim ilerleyen zamanlarda daha fikri değişecektir. Korkusunu yenecektir diye düşünüyorum. En azından bana yardım etmeli çünkü dağıttığı şeyleri tek başına toplayamıyorum gerçekten. Bana bir yardımcı iş gücü lazım. Bence Nisan olabilir o. Çok güzel olur. Evet ha deme. Evet yapacaksın Nisan. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.